Pessoal, muito boa noite. N kre passa li só pa N da nhos um boa noite, porque N sta parado di faze live, N sta dexa nhos es informason. Mas hoje N sta ta faze es live li em honra a kes homeless, kes pessoas ki ta vive na rua, ta fladu sem abrigo, na inglês é roomless. Gente, sta menos 17. Sta más friu di ki konjelador. Sta más friu di ki ora ki sinou ta kai. N sa ta pensa na kes koitadu, kes pesoas ki ta sta na álkua, na dróga, kes pesoas ki sta ku prubléma mental, pesoas ki ta vive na ruas, ka ten kau di bai. Modi ki es ta vive? Nhos sa ta imajina algen ta, ta sai di karu, ta kóre, ta entra na undi ki bu sa ta bai, ô trabadju ô lója, bu ka ta konsigi para na rua 5 minutu. Nha jenti, é triste. Imigrason é triste. Kel friu li é más di ki tudu jelu ki N odja kai na Mérka. Sentu sta negativu 17 Celsius, grau Celsius. Nhos sabe kuzê ki é negativu 17 grau Celsius? Nha jenti, karu, bu ta lava karu, bu ta kóre karu, karu, kel, kel agu ki sta na karu ta bira jelu, karu ta bira jelu. Minina laba kabesa, sai na rua, di karu pa el entra na, na loja, kabelu fika en, en, pamodi el lava kabelu, kabelu sta modjadu, kel ka ta, agu ta bira en jelu, ta da ta pega na konpanheru. Algen ta anda mon, mon, mon si bu ka tene na bolsu o bu tene luvas, mon ta koronha, bu ka ta pode, bu ka ta aguenta. N ka ta oia ta anda normal na rua. Tudu algen na korida pamodi é un friu ki nunka N odja na nha vida. Kel menu 17 li, nha priokupason é kes koitadu. Gentis, la na Dorchester, la na Dorchester ten un ten kes rapaz ki ta sta na rua ki ta da ki ta da ki ta uza eruína. Kes minis ki ta uza eruína. Nhos obi li, gentis. Kes minis ki ta uza eruína. Gentis, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. É muitu tristi. Kes minis ki ta uza eruína. Dja nhos obi, gentis? Kes minis ki ta uza eruína. Kes minis ki ta uza eruína. Sta N djobe sô un koza li. Kes minis ki ta uza eruína. Aes es ta sta na rua ta vive na tenda. Oji pa manhan monti di algen pa kel ki N sa ta odja txeu algen pode more txeu pamodi ka ten kau di durmi ka ten kau di fika kel rua li pa bu fika na rua bu ka ta konsigi fika 20 minutu xintadu na rua si bu ka ba ospital ki mo bu ka ta pode nen stika brasu. É un friu ki ta entra-u dentru di bo ki tudu algen, bu ta obi algen ta ta sima es ta fla nhos dentru. Abo ku kazaku ku bota ben ben gazadjadu, pa mi N ka mutu bon na gazadja, N ten prublema na bisti. Pa mi di Kabu Verdi, nos senpri nos é kenti, ka? N ka se bisti. Ami N ta dixi di karu, N ta kóre, N ta entra na lója. Nton é tudu algen ta kóre, ta entra na lója. Tudu algen óra ki ta sai di lója, ta kóre, ta entra na karu. Agó nhos imajina, é kel-li ki nu ben prokura na stranjeru? Gentis, é priokupanti. Nu valoriza nos trabadju, nu valoriza nos dóla, nu valoriza nos euro, nu valoriza nos tudu kuza ki nu ta fai na stranjeru, pamodi di kel-li nunka N odja nunka, desdi kantu N sa ta ben Merka, nhos obi, desdi kantu N sa ta ben Merka, dja N ben Merka, nunka N xinti friu di kel-li na nha vida. Kel friu li, kel-li é ka friu, kel-li é ka friu, gentis, gentis, kel-li é ka normal. Kel instansi ki algen sta moku ta xinti friu. Pa mi N ka ta bebe. Kel instansi ki algen sta drogadu ta xinti friu. Pamodi kel friu li é ka ka agu ku ventu, gentis. Nhos sabe kuzê ki kel-li? Ali dentu di karu li N tene skentador. Tudu karu ten ki tene skentador. N tene agu li pa tras li. Xa-m djobe. N tene agu li sin. Xa-m panha un boia di agua pa N bebe. Para li, gentis. Para di ngatxa kel buraku. Agua, agua ki N tene li sta sima ô más di ki kel ki sta na jilera. Friu! Água, N ta dexa água, N ta tene água na karu. Água ta durmi na karu oji, manhan e ta manxe jelu. Imajina, algen dentu di, abo ta dexa kel boion di água li dentu di karu, e ta bira en jelu. Imajina go algen go na rua. Só pa nhos tene noson. N ta pidi Deus pa djobe un manera, purki tudu shelter li na nha zona, shelter é kes lugar di abrigu, tudu kes lugar di abrigu ki é pa resebe homeless, tudu es gentis, tudu es dja abri pa algen ba fika la pamodi kuzê ki sa ta kontise pa esi ta salva vida. Igrejas sa ta abri porta ta pidi, igrejas sa ta abri porta ta pidi pa odja si algen ta ba igreja pa ba durmi na igreja, gentis. Pamodi ti igreja ki nunka abri, igreja ki nunka abri, dja nhos obi, igreja ki nunka abri, ki nunka abri, dja es sa ta, kuzê ki es sa ta faze? Es sa ta abri porta, es sa ta abri lugar di es pode resebe algen. Sa djobe algen na rua pamodi sinon algen ta manxe monti mortu manhan. Pamodi, jenti, é tristi. Vida na stranjeru é ka fásil. Bo ki ta odja-nu ta ben stranjeru ô imigranti ki nhos ta odja-nu ta ba Kabu Verdi ku txeru maleta, ku dinheru na bolsu, na fésta, na isu i li. Algen ki ta trabadja manhan na rua, algen ki ta trabadja manhan na obra, algen ki ta pinta na rua manhan e ka ta pinta. Algen ki ta trabadja na konstruson di kaza manhan na rua e ka ta pode trabadja. Algen ki ta trabadja, ki ta sta ta trabadja, pur izénplu, na korta, na linpa, na na panha karu, na karu lixu, kel-li kel-la, é friu mé, é friu ka ta pode kel. Si krê bu sta gazadjadu, si krê bu sta rei di gazadjadu, má é friu, bu ka ta konsigi toka na metal. Nha jenti, bu sabe, orina inda ben pamodi na stranjeru ka ta mijadu na rua, pamodi li bu ka ta pode mixa na rua ku kel orina. Inda poi pupu na rua, li ka ta pupudu tanbe na rua, ten lugar. Ka ten ningen ki ta kunfia duspi kalsa na pa entra na floresta pa ku kel friu li. Orina ta sai ta fika jelu pa e ka ta konsigi, é friu ku ka ta jenti, é un friu ki nunka N odja na nha vida. Agora nha priokupason é nos imigranti, pa tudu imigranti gazadja, pa tudu imigranti sta na lugar kenti, pa tudu imigranti kuida di nos fidju, purki gosi é un mumentu di nu sta dentu di kaza en familia, ka ten ki ba bar, ba bebe, ba festa, ba. Nau, oji, oji é fin di semana, se kuma txeu algen ta sai, é ka dia di sai, jenti, purki si ten un dizastri, bu pode sufri prublemas, kel friu li é dimás. É ka bon. I dispôs, un kuza ki ta duen más é kes algen ki ka ten kaza, kes homeless. Kel-li ki ta duen. Kes rapás ki sta na dróga, kes rapás ki sta na álkua, kes minina ki sta na prostituta, pamodi es sta na dróga i álkua i, i, i na vida, i na rua, ta djobe si es ta ten algen pa orienta kes. Modi ki es ta sai? Modi ki es ta sta na rua? Kel ki família dja bota na rua, ki sta dizorientadu, kes algen ki ten prubléma mental, ki asvês ka ta da nen pa es ba pa shelter, pa kau di ki es ta dadu spasu di fika. Nha jenti, el li koiza é txeu. Nu valoriza nos vida, nu valoriza nos trabadju, nu valoriza stranjeru, nu valoriza nos téra. Ka nu faze algu pa nu ka valoriza pamodi kel ki sa ta kontise li, kel é sufrimentu dimás. Kel, si kel friu li entra Kabu Verdi, algen ta móre moku. Katxor ta móre, gatu ta móre, tudu algen ta móre. Ma ka ten komu tadja. Kel, kel é ka normal. Kel friu li ki sta li, nos na stranjeru, nu sta frontadu kel, ma é un friu, gentis, N ta prifiri txuba tudu dia. Pamodi água ta skora. Si kre, bu anda so na karu ku guarda-xuva. Ma kel friu li, si kel friu li ten un mes, ta more algen mo patxa. Pamodi kel friu li di un mes, algen ta para ospital, ospital ta intxi. Pamodi kel li, gentis, kel li é ka normal. Ami nunka N oia koiza di kel li, kel li é ka normal. Bu ta laba karu, bu ta sai ku karu pa kori karu, karu ta bira en jelu. Bu ta kori karu, karu en jelu. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti. N faze es live li pamodi é un priokupason ku kel sufrimentu ki algen. sa ta pasa na stranjeru. Stranjeru é ka mar di roza. Stranjeru é sufrimentu ki nu ta pasa li. Nu ten tudu kondisons, nu ten oportunidadi, ma tanbe nu ta sufri li txeu. Pamodi stranjeru é ka brinkadera. I li si bu ka trabadja, bu ka ta pode vive. I li si bu da pa dodu, na futuru bu ta ten prubléma. Raforma é inpurtanti, suguru di saúdi é inpurtanti, suguru di vida é inpurtanti. Si bu li na stranjeru, si algen da pa dodu, dodu ta konpo. Pamodi N ta fla kada un di nhos, nu poi juiz na kabésa, pamodi kau sa ta ben fika más difísil ku kel tudu koiza ki sa ta kontise li na mundu, so koiza stranhu. Nton, nu valoriza nos vida, nos família, nos trabadju, nu pidi Deus pa da-nu orientason pamodi sta koiza stranhu sta kontise, pamodi kel friu li, kel é ka normal. Djenti, 17 negativu, xa-m poi nhos pa nhos odja pa nhos odja fotu ki N faze oji. Xa-m poi kel fotu pa nhos odja, djentis. Pa nhos odja kuzê ki sta li sima. Para li N poi nhos. Nhos ta odja pamodi é ka mintira. Nhos para nhos ta odja pamodi é ka mintira. Nhos odja la. 17 negativa mi keli nunka n odja na nha vida di keli di keli djentis nhos odja pamo e ka mintira di keli el sa ta anda riba di agu agu dja bira jelu ave agu dja bira jelu sa ta kori karu karu pasa riba di agu fika jelu djentis nhos sa ta odja kel temperatura ki sta la menu 17 kel é na nha zona go nhos ba ta odja E ta ba menus 18, menus 19, menus 21. 11 óra di noti é menus 21. Kenha ki ta sobrivive kel tenperatura la? Kenha? Nhos responde-m. Kenha ki ta vive kel tenperatura la? N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you. Deus ku nos, nhos proteje ben, ok? Tudu kabuverdianu. Thank you, thank you.